El motivo por el que no resueno con vivir en una ciudad. Desde muy chico, mi conexión con la naturaleza fue muy profunda, pero no fue hasta que llegué acá, al Valle Sagrado de Perú y rodeado por montañas, que entendí el porqué. Ahora sé que no cambio por nada del mundo. Los edificios, por estar rodeado 360 grados de montañas. No cambio por nada del mundo. El sonido de las bocinas, por el sonido del río y de los colibrí. No cambio por nada del mundo esta conexión con lo natural en mí por la desconexión de una ciudad fría y distante azotada por el consumismo.